Nuussuttaq uiagassaq uiariarlugu iluaarsuup tungaanut. Inummik ataatsimik ikiortussarsiorpugut, aallaqqittussaavoq. Ikiukkusuttoq maanngarsinnaaguni. Uku pereerpata arnat 35 qummut ukiullit kiisalu angutit utoqqaat 60 sinnerlugit ukiullit aallartinneqassapput. Aap, parruttut. Aanalu Maqiffimmiit aallarpoq. Nikolaj G. Jakobsen, Qaqortoq. 101, Nikolaj G. Jakobsen, Qaqortoq. Puttaq uiagassaq uiariartorpaa tassanngaanniillu nuugaarsuup tungaanut aallartussaalluni. Tassa Maqittoq ikiffissaminut apuuppoq, startnummer 4 tassaasoq Kuluk J. Poulsen, Nuuk. Tassa taamatut unammersuartitsisoqartillugu ikiuuttut assut iluaqutaasarput. Taakkoqanngippammi unammersuarnerup piviusunngornissaa qularnartorujussuusarpoq taamaalilluni. Ikiuukkusuttut assut qujanartarput. Aamma malunnarpoq ikiuuttut tassami. Aaqqissuisunut ikiuuttut. Aap. Aamma unammeqataasarnera malunnarpoq. Taamaattumik ikiuussinnarlutik unammeqataalertarput. Tassa. Tassa unammisussat ilai unamminnginnerminni ikiuuttaramik. Ikiuullutik, ja. Aap. Kuluk J. Poulsen, Nuuk. Ikiffimmullu aamma tikiuppoq Malik Jensen, Ilulissat. Malik ilani aallareersut, kingulliulluni aallaraluarluni. Qaangeraasimarpasippoq. Aap, tassa Kuluk J. Poulsen Nuumminngaanneersoq massakkut Puttaq uiagassaq uilerpaa nuugaarsuup tungaanut ingerlaqqissalluni. Taavalu 62 Malik Jensen inuusuttunik angajullerni peqataasoq. Malik Jensen Ilulissaninngaanneersoq aamma qaannaminut ikiterpoq massakkut ingerlaqqissalluni nuugaarsuup tungaanut. Aanalu uiareerluni aappassaaneeriartorluni aallarpoq Kuluk J. Poulsen, Nuuk. Malik Jensen tassa kingulliulluni aallarami inortuulluni takkukkami. Taamaakkaluartoq ingerlalluarsimagami assut tassa siulliit ilagalugit maqiffik atoreerpaa. Taavalu 96. 95. Naa, 95. Angaju Geisler, Ilulissat, massakkut qaannaminut ikisussaavoq, imertinneqaqqaalaarluni immaqa. Isiginnaartut. Akuilisini taarserpaa. Nipilersuutinnguarput tamatuma atuinermik isiginnaartut erinarsussapput, nuanneq niperput, nuanneq niperput. Aap, isiginnaartut erinarsorput. Ho, ho, ho. Tassa startnummer 62, Malik Jensen, Ilulissat, Puttaq uiagassaq uiarlugu nuugaarsuup tungaanut Aanalu ingerlaqqippoq. Malik Uiarfissaq uiareersimallugu aappassaa neriartorluni aallarpoq. Aanalu Ungaaq Jakobsen ikiffissamut ammukarpoq, tikiulluinnarpoq. Aap, aamma. Qajanigooq taarserniarpaa. Ungaaq Jakobsen maqareerluni. Tassani qaannani taarserniarsimavaa. Ungaaq Jakobsen Qaqortoq. Aap, Ungaap qajani putoqarsimammat taarserpaa. Aap, Ungaaq Jakobsenip qajaa putoqalersimagami immaqa sikutama aporsimassaaq. Qaannani taarserpaa aamma taanna manittariassani inerteqqutaanngilaq. Ataasiarluni qajaq taarserneqarsinnaavoq taamatut unamminermi. Nalunaarutigineqarpoq startnummer 125, Dennis Jørgensen, Nuumminngaanneersoq, unittoq. Tassa qajartortut ilai qilusoortarami aamma nissutik. Immaqa nillertittoorpallaartillugit. Biilit aqqutaani qilusoortoqartarami. Sissuertuusinnaasumik biilit oqaluffiusaanut ingerlannginnissaannik inuttalersinnaaguni. Aanalu aallarpoq startnummer 95, Angaju Geisler, uiarfissamut. Uiariarluni, aappassaa neriartussalluni. Angaju Geisler, Ilulissat. Nalunaarfigineqarpugut Dennis Jørgensen, 18-19 ukiulinni peqataasoq uniinnartoq. Angaju Geislerip puttaqut uiagassaq uiarpaa taava nuugaarsuup tungaanut. Aanalu aappassaaniissalluni aallarpoq. Angaju Geisler, Ilulissat. Tassa taakkua maqittarlugu parruttut angutit inuusuttuaqqat aammalu aammagooq inuusuttut aaqqissuisut maqiffimmi inuusuttuaqqat niuffimmi angajulliit kruusininnguaq pisariaqartitsipput. Taakkua naammassippata. Taakkunaasoqarsinnaaguni. Maqittarlugu parrutissapput arnat utoqqasaat nukarliit aamma arnat utoqqasaat angajulliit kiisalu angutit utoqqaaneerittassat 60-it sinnerlugit ukiullit. Tassani ataasiinnaavoq peqataajussaq aappaa uninnikuuvoq. Taannalu aamma ussersorpoq Ungaaq Jakobsen, Qaqortoq, uniinnarluni. Aap, aaqqissuisunit nalunaarutigineqarpoq. Ungaaq Jakobsen uniinnartoq. Tassalu paqquttut aappassaanik uiarsimaleriarmata arnat 35 qummut ukiullit piareersaqqussavagut ukuusut. Nukannguaq Johansen Ilulissat, Cecilia Reimer Sandgreen Ilulissat, Rita Jensen Ilulissat, Johanne P. Tobiassen Nuuk, kiisalu angutit utoqqasaat angajulliit 60 sinnerlugit ukiullit Peter Olsen Ilulissat aamma Isak Reimer Ilulissat. Taakku piareersalereersinnaagunik. Aap, oqaatigineqarpoq. Parruttuni siulersortaasoq, startnummer 106, Ujarneq Tobiassen. Puttaq uiagassaq qaaqqaniittoq uiaraa. Tassa qaaqqani puttaqut uiagassaq uiarneqarpoq. Ujarneq Tobiassenimit tassa siulersortaalluni maqaffissap tungaanut massakkut ingerlaalerpoq. Tassa Ujarneq Tobiassen ilani katangaatsiarsimagunarpai. Tassa aamma Ujarneq unammeqasimini ajugaasaqattaarpoq naatsumullu takisuumullu. Massakkut aamma ilimanarpoq tassa parrunnermi imaluunniit maqittarlugu parrunnermi aamma ajugaanissaa. Ajutoorneriaruni tassa aamma pissartanngoqqissaaq. Ullut kingulliit unammissat eqqarsaatigalugit aamma pointit inissinneri pissanganarsiartuinnarput ilaa. Kaleeraq. Aap, tassa uku inuusuttut angajulliit nukarliillu tuukkannanniutinngillat aamma qajartullammanngorniutinngillat taakku. Taamaallaat arnat inersimasut, angutillu inersimasut tuukkannattussaapput timersoqatigiiffiit kattuffianninngaanniit ajugaasut. Taavalu qajartullammanngorniullutik. Uku inuusuttut allat taamatut inerneri imaattunngillat, pointilersorneqanngillat. Uku aamma unammisussat arnat angerlaq Iittalu pissanganassaaq pointigut qanoq inissisimanersut. Aap, tassa oqaatigineqarpoq ujarnermut tullersortaasut marluk Puttaqut qaaqqaniittoq aamma uiaraat meqiffissap tungaanut aallarlutik. Whenever I want to see what real investors think of a stock or a crypto, I open my investing.com app, click on the name of the instrument. There, I find the real value. Aap, tassa arnani inersimasuni aamma naligiittorujussuupput pointigut. Ida Nielsen aamma Angerlaq A. Olsen. Angutini aamma tassa taamaassagunarput, naligiittorujussuupput. Arnani maqillugu paarrunnermik pissanganassooq qanoq inissittoqassanersoq. Tassa taanna aalajangiisuussaaq. Pissutigalugu aqagu iligiikkaarluni paarrunnermi taakkua Nuummiut sukkasoortaat iligiissagunik tamarmik ajugaassagunillu tamarmik etsiussagamik pointit amerlaqatigiit pisussaagamik. Taava tassa ullumikkut angusaq aalajangiisuussaaq kina qajartullammunngussanersoq. Kaaleeraq, tassa qaannamik unammersuarneq timersuutinut allanut sanilliutikannissagutsigu tassa imaani nunamilu unamminerit ingerlanneqarput. Aap. Taamaattumik immaqa oqartoqarsinnaagunarpoq qaannamik unammersuartarneq timersuutini sakkortunerpaat ilagigaat. Taamaariaannaavoq. Makkua qajariartartut nunani allani takusartakkagut olympiadekkunni ilaasartut. Taakkua tatsini maneqqissaartuni aqqutissaat aalajangersimaqqissaartut siumuinnaarlutik unammisartut tamakku nallersuunneqarsinnaanngillat nunatsinni immami aalasumi sikulimmi tamakkunani, tassa maani unammissuserput uagut assersuunneqarpallaarsinnaanngilaq, tamakkununnga Europamiut qajariaannut. Tassa taakkua unammissutit tatsimi aamma atorneqartarput. Aamma maani nunatsinni imaq nillertorujussuugami. Tamakku qajarissat paakkaarsuusarput. Tassagooq sukkasuumik niuniassagamik ima kinnguiluaruni. Taava qajarissat imarsiutit paakkaarsuusarput aamma oqartaraluarpoq Europamiut kalaallit qajaa ulorianartuusoq kinnguaniusinnaannginnami iluamik inuttai, kisianni taanna ilumuunngilaq. Kalaallit qajaat sullisaavoq ila piniartut puisinniarlutik. Ilaanni puisinik angisoorsuarnik pisaqartarput, aaffattarput, imaat usiartarput, mallersorsuarmik ingerlasarput. Ukua qajarissat paakkaarsuugamik, mallerluartuni immaqa naleqquppallaanngillat pissutigalugu qaartikkunik inuttaa miloriussaasinnaagami paakkaanermik. Umiatsiaararsortunik ilisimatinneqarpugut. Siuttuulluni ingerlaarpoq Ujarneq Tobiassen, Nuuk. Kinguninnguani qaangeraasimalluni Nukaa Sinni Tobiassen, Nuuk. Aap, tassa taakku qatanngutigiit. Pingajuulluni Karl Johan Thomsen, Ilulissat, sisamaattullu inissisimalluni Pavia Lynge, Nuuk. Aap, tassa qatanngutigiit unamminiarsimalerunarput tassa Ujarneq Tobiassen aamma Sinni Tobiassen. Siuleriillutik imaluunniit Tassalu siuttuusoq Sinniip Ujarneq malippaluppaa. Tobiassen maqiffimmut apuussimalerpoq. Aap, tassa oqaatigineqarpoq siulleq. Siulliulluni ingerlasoq Ujarneq Tobiassen maqiffissamut annguttoq. Aap, tassa Ujarneq maqiffissaminut. Aap. Niuffissaminut apuuppoq. Ujarneq. Ujarnerup qaannani maqqiuppaa taavalu maqiffik kingulleq aqqutigissallugu qummut aallarpoq. Tassa massakkut takusinnaavarput eqqissisimanerulluni maqittoq. Malitsini unammisani kingulliunga ngaatsianngorsimagunartut. Eqqissivilluni aana maqippoq. Siullermik maqikkami arpaannaq. Tassa napparsimaviup tunuatigoorpoq. Nuilerunnarsissooq. Aap. Aakkua tullii. Sinniusimassaaq tassa Ujarnerup nukaa. Inuusuttuaqqani nukarlerni peqataasoq. Aapannalu napparsimavi saneqqutereersimallugu Ujarneq Tobiassen maqilluni aqqusinikkoortoq takullatsiarparput. Aap. Tassa startnummer 63, Sinni Tobiassen. Aamma maqilluni maqippaluppoq. Aap, startnummer 96, Karl Johan Thomsen, Ilulissat, aamma maqilluni ingerlaarpoq. Taavalu startnummer 107, Pavia Lynge, aamma maqiffissamut apuuppallappoq. Tassa Ujarneq aamma Pavia Lynge tulleriippalupput taavalu inuusunnerni tassa Sinni siuangaatsiarsimalluni unammisani katangaatsiarsimagunarpai inuusuttuaqqat nukarliit. Aanalu maanngaanniit takusinnaalerparput siuttoq Ujarneq Tobiassen Nuuk. Arpaannaq. Tassa maqittarnermi qanorluunniit pisoqarsinnaasarpoq. Paarnermi paallaqqinnerit siuttunngorsinnaasarmata maqiffimmilu maqillaqqinnerit qaangeraasinnaasarlutik pissanganaqutigiinnartarpaat. Aanalu Ujarneq ikiartorpoq, puttaqutit tamaasa uiareerunigit qeqertannguaq kaajallallugu uiarlugu apuukkiartussalluni. Aap, Ujarneq Tobiassen Nuumminngaanneersoq massakkut. Naa, isiginnaartui. Maqereerluni qaannani imaanut ileriarlugu ikerikatappoq. Taava akuilisani kitigaariarlugu. Tassa ingerlaqqippoq, ingerlaatigaluni akuilisani kitigarpaa, tassa akuilisaq qaajannaarpaa qaannap paavani. Aanalu Ujarneq Tobiassen. Ujarfissat tamaasa uiareerunigit qeqertannguaq uiariarlugu siuttutut ingerlasimalluni. Aap, Ujarneq. Ilani katangaatsiarnikuugamigit eqqissivilluni paarpoq. Puttaqutit uiagassat kingulliit uiariarlugit aamma qeqertannguaq uiariartussavaa, taamaalillunilu apuuffimmut tikisartartussaalluni. Maqittut marluk. Aajuku. Aakkua unammillutik aamma arpaannaq. Arpaliullutik ikillaqqinneq, aallariallaqqinneq siullinngortussaassalluni. Tassa Sinni Tobiassen aamma Pavia Lynge. Aap. Aataaliuaanuna Sinnilu. Tassa Sinni Tobiassen aamma Karl Johan Taakku ukioqatigiinni imminut unammisuupput, ikillaqqinneq. Aap, imminnut unammipput. Aallariallaqqinneq. Taamaammat tassa siuttunngussalluni. Pingaartorujussuugami ikiffinni, ikiffiginneq taanna toqqaraanni sukkanerpaamik ikisoqarsinnaavoq. Taamaammat arpaliullutik ikiffiginneq siulliuniuffigigamikku. Siulliulaarluni aana avalappoq. Karl Johan Thomsen Ilulissat. Siulliulluni uiagassamut, uiagassap tungaanut aallarpoq. Sinniillu malippaa. Uiarfissani sangullaqqinneq, qasujaanneq. Taava tassa Sinni Tobiassen naatsumut takisuumullu parrunnermut ajugaanikuugami massakkut qaangerneqarpoq, takussavarput apuukkiartornerminni Sinni siullinngoqqissanersoq. Aap. Ujarneq aallarsarpoq. Karl Johan unammisani malippaa, angujartorpaa aamma. Tassa apeqqutaassaaq Nuunnguup tungaanut, imaluunniit Qeqertannguup tungaanut, taavalu Qeqertannguaminngaanniit maanga apuuffimmut qanoq ingerlajumaarnersut. Aajukulu imminut malisungaannarlutik uiarfissaq uiarsimalerpaa Qeqertannguaq uiariartussallugu. Pissanganarpoq uiareeriarunik. Taamatut inissisimaannassanersut. Soorlumi apuunniutissasut. Taakkalu aamma umiatsiaaraq siulersortiinnuivoq. Aap, Qeqertannguup Noah Avannarleq. Taassuma avataatungaani. Maqiffimmut aamma apuuppallappoq. Umiatsiaat siulersortaasoq nuigami. Ujarneq Tobiassen nuilerunnarsivoq. Taakkalu nuivoq siuttuulluni ingerlaartoq. Utoqqatsisarpunga Ujarneq Tobiassen Nuuk. Aap, tassa Qeqertannguup Noahtigut nuivoq Ujarneq Tobiassen inuusuttuaqqani angajullerni pissartanngoraluttuarluni apuuffiup tungaanut ingerlaarpoq. Aamma takusinnaavarput aana maqilluni sissamut apuutilersoq, tassa startnummer 107, Pavia Lynge, Nuuk. Pavia Lynge, Nuuk. Taakku unammisut inuit nukarliit sukkalisaarsimapput assut angajullerni naleqqiullugit. Umiatsiaararsortunik ilisimatinneqarpunga qeqertannguup kaajallannerani, uiarnerani, Kaajuaat suli siuttoorpaluttoq, sulili imminnut qanippaloqisut. Aap, tassa. Aanalu apuukkaluttuarpoq. Nukarlerni. Ujarneq assut unammerpalupput. Tassa Karl Johan Thomsen siulliorpaluppoq sinniilu kinguninnguani malinnaalluni. Apeqqutaassaaq apuuffissap tungaanut qanoq ikkumaarnersut, tassa unamminissaat ilimanartorujussuuvoq. Taakku avatinnguatsinni inuusuttuaqqani angajullerni pissartanngoraluttuarluni apuutilerpoq Ujarneq Tobiassen Nuumminngaanneersoq. Aap, Ujarneq Tobiassen aamma maqinnermi, maqittarluni parrunnermi pissartanngorpoq. Apuuppoq Ujarneq Tobiassen Nuuk, atorsimavai 1 time 3 minutsit. Paavialu aana avalappoq. Uiagassat uiassallugit. Takusinnaavarput Qeqertannguup Noahtigut. Paavia uiarutereerlutik apuuffiup tungaanut. Aakkulu pissanganaqisumik inissisimapput. Parrupput unammillutik. Sinniikkut apuunniullutik. Kaaliuaallu. Naligiissorujussuupput. Suli imminnut qalippaseqalutik. Aamma takusinnaavarput maqittuni startnummer 101. Tassa Nikolaj G. Jakobsen Qaqortoq qaannamminut ikitertoq. Taakkua inuusuttuaqqat angutit siulliullutik imminnut unammillutik apuukkiartorput. Karl Johan Thomsen Ilulissat aamma Sinni Tobiassen Nuuk. Kilometer siulliussava. Aaku pissanganaqisumik inissisimapput. Aaku assut naligiippasillutik assut. Aappaa avalliumaarluni. Naligiittorujussuupput. Soorluuna Ujarneq siualaartoq. Aap, Ujarneq apuuteqqaarpoq. Taava massakkut Karl Johan apuulluni. Ugguarpasipput assut. Aap, tassa nuannerluinnartumik takuarneqalutik taamatut apuunniullutik apuupput. Ujarneq sinnii Tobiassen siulliulaannguarluni. Ukiulinni pissartanngorpoq Sinni Tobiassen Nuuk. Tuujuulluni Karl Johan Thomsen Ilulissat. Taakkulu atorsimavaat 1 time 5 minutsit 5 sekundinillu nikingallutik. Aanalu Nikolaj Geisler Qaqortoq. Aa, utoqqatserpunga, Nikolaj Geisler Jakobsen. Uiarfissat uiassallugit. Tassa startnummer 101, Nikolaj G. Jakobsen Qaqortoq, nummer 3-aaluttuarluni uiagassaq Puttaqut uiariartorpaa tassanngaanniit qeqertanngup tungaanut ingerlaqqissalluni. Tassa inuusuttuaqqat nukarliit assut sukkalisaarsimapput. Kiattorun mobiilinnguani DJ. Aap, oqaatigineqarpoq startnummer 62, Malik Jensen, maqiffissamut annguttoq, tassa kingullermeerluni maqiffissamut. Taanna inuusuttuni angajullerni peqataavoq. Aap, tassa inuusuttuaqqat nukarliit. Inuusuttut nukarlerni siunersortaasut nuannivissumik apuupput. Takusinnaavarput aamma oqaluffiup ataatungaatigut maqittoq startnummer 104, Kuluk J. Poulsen, Nuumminngaanneersoq, qaannaminut ikisussaassalluni. Tassa parruttunik siunersortaasut angallat aamma qeqertannguup Noah uiarpaa. Startnummer 95, Angaju Geisler. Uiarukkiartussalluni Kuluk J. Poulsen. Aamma maqippoq. Kinguninnguani Angaju Geisler Ilulissat. Puttaqutit tamaasa uiareerunikkit qeqertannguaq uiassuaat. Aammalu startnummer 107, Pavia Lynge. Tikikkiartorpoq. Aap, takusinnaavarput. Angutini inuusuttuni angajullerni Pavia Lynge Nuumminngaanneersoq aamma apuuffissamut qanilliartortoq. Pavia Lynge tassa apuukkuni nummer 2-nngortussaassaaq. Aanalu apuukkaluttuarpoq. 18-19 ukiulinni nummer 2-nngussalluni Pavia Lynge, Nuuk. Aap, taamaalilluni Pavia Lynge Nuumminngaanneersoq. Atorsimavaalu 1 time, 12 minutsit, 11 sekundillu. Aap, 1 time, 12 minutsit ingerlasimalluni Pavia Lynge nummer 2-nngorluni apuuppoq. Taakku aamma apuuffissap tungaanut ingerlaarpoq Nikolaj G. Jakobsen, Qaqortoq. Aap. 15-17 ukiulinni nummer 3-tut inississalluni. Nikolaj G. Jakobsen, Qaqortuminngaanneersoq, nummer 3-nngualuttuarluni apuuffissap tungaanut ingerlavoq. Aap, takusinnaavara. Maqittoq aamma sissamut ikiffissaminut apuutilersoq. Startnummer takulaarlugu. Aanalu tikisartorpoq Nikolaj G. Jakobsen, Qaqortoq. Aammalu uiagassat uiariartussallugit. Startnummer 95, Angaju Geisler, Ilulissat. Immamut ilivaa ikiffigissallugu taavalu. Puttaqutit tamaasa uiassavatit. 95, Angaju Geisler. Puttaqutit uiagassat. Tikikkaluttuarpoq Nikolaj G. Jakobsen, Qaqortoq. Nummer 3-tut inississalluni. 101 apuukkiartorpoq. Isiginnaartut. Apuukkiartorpoq, ja. Aap, tassa massakkut apuuppoq Nikolaj G. Jakobsen, Qaqortoq. 1 time, 14 minutsit, 19 sekundillu. 1 time, 19 minutsit. Tamakkingajaleriarmata piareersimaqqussavakka tulliullutik aallartussat arnat 35-niit qummut ukiullit tassaasut Nukannguaq Johansen, Ilulissat, Cecilia Sandgren, Ilulissat, Rita Jensen, Ilulissat, Johanne P. Tobiassen, Nuuk. Kiisalu utoqqasaat angutit 60-inik qummut ukiullit Peter Olsen, Ilulissat, Isak Reimer, Ilulissat. Taakku piareersarsinnaagunik kingulliit marluk tikeriarpata aallartinniassavagut. Kaleeraq killiffissiuilaassagutta qanoq ingerlappat? Tassa inuusuttut nukarliit 1, 2, 3 paasereerparput tassaasut Sinni Tobiassen Nuumminngaanneersoq, toorluni Karl Johan Thomsen Ilulissat, taakkua imminnut qanoq unammillutik apuukkamik. Aanalu Malik. Immaqa sekundimik nikingapput. Uiariartorlugit. Taava treerluni Nikolaj G. Jakobsen Qaqortoq. Ukioqatimini nummer 3-tut inissisimalluni. Taava inuusuttuni angajullerni ataaseq kisimi amigaataavoq. Malik aakanna puttaqutit aappaanut ingerlaarujoorpoq. Aap, Malik tassani Jensen. Inuusuttuni angajullerni ajugaavoq Ujarneq Tobiassen Nuumminngaanneersoq. Taavalu toorluni Pavia Lynge Nuumminngaanneersoq, tassa Malik apuuteriaruni nummer 3-nngussaaq. Qeqertannguup Noah ujarlugu. Taakku aamma ingerlasoqarpoq apuuffimmut. Aap. Aanalu. Aasaanerani soorunami tikisartorpoq. Kuluk J. Poul. Kommuneqarfik Sermersooq ukiut kingullerni pingasut. Ukioqatimini nummer 4-tut inississalluni. Ilaasortaanngikkaluarniluunniit Nuummiikka. Tassa startnummer 104, Kuluk J. Poulsen Nuumminngaanneersoq. Apuuffissamut qanilliartorpoq. Tassalu tikikkaluttuarpoq Kuluk J. Poulsen, Nuuk. Aap, massakkullu tassa apuuppoq Kuluk J. Poulsen Nuumminngaanneersoq. Atorsimallugu 1 time, 19 minutsit 8 sekundillu. Taakkunani inuusuttuaqqat inukarlerni unammeqatigiusuni Angajuk Geisler Ilulissaninngaanneersoq tassa apuuteriaruni. Taamaasilluni inuusuttuaqqat parrullutik aammalu maqittarlugu parrunnermi. Taanna naammassissavaat. Aamma Aamma allamik apuukkiartortoqarpoq. Taavalu aamma apuuffissap tungaanut ingerlaarpoq Angajuk Geisler, Ilulissat. Aap, startnummer 95, Angajuk Geisler, Ilulissat, apuuteriaruni nummer 5-inngussaaq. Kiatsikkiartulaarnera ilutigalugu ippernat nuannakkaluttuinnalerput. Kissakkiartuleqaaq manna issiaffipput. Tassa ullumikkut sisamanngornermi maqillugu parrunneq ingerlanneqarpoq. Tassa aqagu ulloq kingulleq unammiffik. Aap. Tassa pissanganartorujussuusarpoq aamma taanna kingulleq. Iligiikkaarluni parruttut. Pissanganartarami assut. Aanalu tikikkaluttuarpoq. Angajuk Geisler, Ilulissat. Aap. Taamaalillunilu inuusuttuaraq nukarlerni apuuttussaq kingulleq. Atorsimallugit 1 time 24 minutsit 36 sekundillu. Angajuk Geisler Ilulissaninngaanneersoq nummer 5-inngorluni apuuppoq. Tassa angutit inuusuttut nukarliit taamaalillutik maqittarlugu parrunnerat naammassivoq. Taavalu aamma Malik Jensen apuuffissap tungaanut ingerlaarpoq, kingulliungaatsiarluni aallaraluarluni. Aap, Malik Jensen, Ilulissat, apuuffissaq qanilliartorpaa. Kaaliaraq maqilluni parrunnermi qaannat immaqa aamma innarlerneqarnissaannut qaninnerusarpat. Malik Jensen, Ilulissat. Aap, tassa. Nakkaaneqarsinnaasarpoq aamma ilaannikkut. Immaqa ulapippallaalaarluni, ulapanginneqarsinnaalluni. Pingaartumik maqqiutilernerani aammalu ilinniarnerani. Taamaalillutik ajoqusersinnaallutik. Massakkullu tassa parruttut. Atorsimallugit 1 time, 23 sekundit, 51 sekundillu. Malik Jensen, Ilulissaninngaanneersoq, nummer 3-nngorluni apuuppoq. Inuusuttuni angajullerni peqataareerluni, taamaalilluni inuusuttut nukarliit angajulliillu maqittarlugu parrunnerat taamaalilluni naammassivoq. Tulliullutik maqittarlugu parrutissapput. Arnat utoqqasaat nukarliit aamma angajulliit kiisalu angutit utoqqaanerit tassa 60-it sinnerlugit ukiullit. Taakkua parruttussaassapput. Tassa. parruffissaat takulaariarlugu. Aap, aana. Immaqa arnat unammisussat tulliisa unammiffissaasa titartaarneqarsimanera ingerlaarfissaa immaqa takusinnaaruttoripput. Tassa arnat naatsumut parruffiat. Tassa Nuunnguup tungaanoortoq. Tassa Nuungaarsuup tungaanut. Aap, Nuungaarsuup tungaanut utoqqatserpunga. Ujareriarlugu taava. Tassalu uku 35-ni qummut ukiulli napparsimmaviit ataatigut pereerpata angutit 35-ni qummut. Tuleriarlutik, maqeriarlutik. Aallartinneqassapput. Taava ikeqqeriarlutik aallartarfiup eqqaani. Ataasiaannartussaammata. Puttaqutit uiagassat maani aallartarfimmiit uiariarlugit Qeqertannguaq kaajallariarlugu maanga apuullutik. Piareersimalinnguatsiarmata. Tassa parruttussat ukuupput. Aqqittaaneqartut paatitik qullartartuugunikkit. Utoqqasaat nukarliit Nukannguaq Johansen Ilulissat 83, Cecilia R. Sandgren Ilulissat 87, Nukannguaq Johansen Ilulissat. Rita Jensen Ilulissat 88, Johanne B. Cecilia Tobiassen Reimer Sandgren Ilulissat. 90, taavalu utoqqasaani angajullerni Peter imaluunniit utoqqaanerni Peter Olsen Ilulissat 142 nummerlik. Aakkua kiisalu Peter Olsen Ilulissat. Aqqi taagorneqarput, taatittullu paatitik qullartarpaat. Naligiissaalaariarsi. Silagik suaalaaraluarami maani alanngumi uninngaannarluni qiianarsileraluarpoq. Kisianni massakkut soorluuna qatsuumisoq imaluunniit qatsortoq taavalu ingerlaarfigissavarsi Nuugaarsuummut uiariartusi. Napparsimmaviup ataanut maqiffissamut. Aqqusineq maliinnarlugu maanga maqeriarlusi puttaqutit tamaasa uiarlugit qeqertannguaq uiariarlugu apuuffimmut apuullusi. Peter, tunuaattalaaruit. Johannilu. Tunuaattalaaruit. Johanni suli tunuaallaqqilaarti. Pissangasimavoq. Aap. Femimiit ammut kisitsissaanga. Fem, fire, tre, to, en. Aallarniaritsi! Aap, maqittarlugu parrunnermi. Tassalu aallarput. Arnat. Nukannguaq Johansen Ilulissat, Cecilia Reimer Sandgren Ilulissat, Rita Jensen Ilulissat, Johanne B. Tobiassen Nuuk. Ataaseq Peter Olsen. Peter Olsen Ilulissat. Aallakaapput. Taakkulu pereeriarpata angutit 35-ni qummut ukiullit aallassapput, taakkulu piareersarpuagut ukuusut: Vilhelm Egede, Nuuk, Hans Christian Broberg, Ilulissat, Abel Jakobsen, Qaqortoq, Jakob Olsen, Ilulissat, Hans Christian Olsen, Nuuk, Jakob Peter Enoksen, Sisimiut, Ungaartup Petersen, Nuuk, Laurits Larsen, Ilulissat, kiisalu 50-59 ukiulilu peqataasut: Max Audeberg, Tiniteqilaaq, Hans Henrik Kleemann, Nuuk, Frit Johansen, Ilulissat. Aap, tassa uku aallartut arnat. Taakku piareersarsinnaagunik. Angajulliillu kiisalu angutini utoqqaanerni peqataasoq Peter Olsen aallarput, aallaannavillutik siuangaatsiarpoq Nukannguaq Johansen, Ilulissat. Ilaasa malluppaat kingorna tungaani. Massakkut aallartut piareeriarpata naliliisartumik niuffimmi pisariaqartitsissapput. Naliliisartut maqereersimasut maanga saaffiginnittaraluarunik inissipallassagaluarpagut. Kingulliit aallartut aallartilluareermata nipilersuummik akunniliilaartuugutta. Ja. Ilulissat asassara, Ilulissat asassara, nuannaratsigit nunangigatsigit. Nunannguara asassara, nunannguara asassara, ungageratsigit nunangigatsigit. Eqqarnippugut iluliarsuit kusanangaqisut alutornartut. Eqqarnippugut iluliarsuit kusanangaqisut. Allisarfiga uanga, peroriartorfiga uanga, nuannarakkimmi nunangigakkimmi. Isikkivigissooq nunanga, silaannarissooq nunanga, ungagerakkimmi nunangigakkimmi. Anillara. sanaanngaaqisut alutornartut eqqarnipput. Iluliarsuit kusanaanngaaqisut. Ilulissat asasaara, Ilulissat asasaara, nuannaratsigit nunanginngatsigit. Nunannguara asasaara, nunannguara asasaara, ungageratsigit nunanginngatsigit. Eqqarnipput iluliarsuit kusanaanngaaqisut alutornartut. Eqqarnipput iluliarsuit kusanaanngaaqisut. Nungaarsuup, Nuup taasooraluarpaa. Ittoqarpittaarsuaq qamuuna iserlugu aniserfissaanngilaq matua matullugu ikkavimmi pullataavoq ernutsip torlua villuaavoq pisoqarpoq eqqumiitsuni igalaaq ilerpunga mattutissaqanngilaq issarsuut ulinngavoq qaammat naasimagami nerrivimmut nippoqqaapput inuit tarningit pallinneq ajornaqaat nipissaagaat. Nerrivimmut nippoqqaapput ilaama tarningit pallinneq ajornaqaat nipissaagaat. Ittoqarpittaarsuaq unnugu kiviguni tarneq kissavoq piga kuitsinniariuk naqqani ipigumasoqanngilaq naamillit aavanut uigisaq silaannaqarnera aningaaq piviulluni tungujoq iminnari qimmit taamani pigut anulerniarlugit qaallorimmik illinersiorata nammineq papunga ingerlasaq pigilluta. Qaallorimmik illinersiorata nammineq papunga ingerlasaq pigilluta. Sarmarmiut nuillugit ingikkama alianarpoq. Ajoraluarpaavara angarsuaq inoqarsimasut sermermiut. Iluliarsuit kusanaqisut tungujuallaat amertaqaat. Uninngatillunga eqqaavara qangarsuaq inoqarsimasut sermermiut. Tassa oqaatigisinnaavara aqagu iligiikkaarlutit parruttoqassammat. Unamminerit naggataarlugit aqagu iligiikkaarlutik parrutissapput. Siuttuulluni ingerlaarpaluppoq Nukannguaq Johansen, Ilulissat. Maqiffissamut apuuppallappoq Peter Olsen, Ilulissat. Ilisimatinneqarpunga Nukannguaq Johansen maqittarfimmut apuuppallattoq. Aa, tassa Nukannguaq Johansen. Nukannguaq Johansen utoqqasaani nukarlerni parruteqataasoq siullersaalluni ima siulliulluni maqiffissamut annguttoq. Taava. Pingajuullunilu maqiffimmut apuuppallappoq Cecilia Reimer Sandgreen, Ilulissat. Aap, tassa Peter Olsen aamma apuutereerpoq taavalu Cecilia Sandgreen aamma maqiffissamut apuuppallarluni tassanngaanniit maqeriarlutik ammukaarunik ikeqqeriarlutik puttarutik ujagassat ujariarlugit qeqertannguaq ujariarlugu maanga apuuffimmut apuukkiartussapput. Johanne Tobiassen aamma maqiffissamut apuutereerpoq. Tassa tiningasumi niunniartarneq ilaannikkut erloqinalaartarami. Tiningasumi quajaatit tassa ujaqqat qaaniittut pujattorujussuusaramik. Isinnikuulluni imaluunniit isitalaarnikuulluni aamma qanoq qiimatigisumik maqinnissamut sunniuteqartarami. Qittut tassa nuilerunnarsipput. Napparsimmaviup eqqaatigut nuilerunnarsipput. Tassa Peter Olsen siulliulluni maqippalerpoq, napparsimmaviup eqqaqquppallappaa, nuilerunnarsivoq. Aap, takullatsiarpara tassa aqqusinikkoortoq Peter Olsen. Rita Jensen. Nummer 4-voq. Tassa tappava napparsimmaviup eqqaatigut maqittut aqqusinikkut maqillutik ingerlaartut nuillatsiartarput. Aap. Arnanut utoqqasaanut maqittut arpasukaaginnaq. Angutitaat, angusinik utoqqaanernik peqataasoq Peter Olsen. Maanga takkutilerunnarsivoq. Aap, takusinnaanngorpara Peter Olsen maqilluni oqaluffik saneqqukkaa, aamma tunuani arpasukaaginnaq. Aap. Peter Olsen saneqquppaa nummer qassiuna, arpasukaaginnaq. Aanalu maqiffimmi ammukarpoq, ikiffissap tungaanut, startnummer 87, Cecilia Sandgren. Kinguninnguani Peter Olsen, Ilulissat. Tassa arnani utoqqasaani nukarlerni peqataasoq Cecilia R. Sandgren, Ilulissat. Imaluunniit maqareerluni ikiffissaminut apuulluinnarpoq, tunuata tungaani Peter Olsen aamma ikiffissaminut angulluinnalerpoq. Aamma soorlumi Johaniussasoq. Aanalu aamma Johanne P. Tobiassen, Nuuk. Aap, arnani utoqqasaani angajullerni peqataasoq Johanne P. Tobiassen Nuumminngaanneersoq aamma ikiffissaminut angutilerpoq. Tassa taakku tamarmik unammisuni unammeqatiminnit siulliullutik ikiffissamut angupput. Aanalu aallarpoq Cecilia Sandgren, Ilulissat. Aap, siulliulluni. Ullaqutit tamaasa uiariartussallugit. Ingerlaqqippoq Cecilia Sandgren, Ilulissat. Ullaqutit uiagassat marluk uiariarlugit qeqertanngukkuma aamma uiariartussavaa. Aana siuttunngorsimalluni Cecilia R. Sandgren, Ilulissat. Aammalu aana aallarpoq Peter Olsen, Ilulissat. Peter Olsen, 60-it sinnerlugu kingullermik peqataasoq. Ilulissaninngaanneersoq massakkut. Ullaqutit uiagassat. Taakkualu aamma Johanne P. Tobiassen Nuuk aallarpoq. Aanalu aamma ikiffissap tungaanut ammukarpoq Nukannguaq Johansen, Ilulissat. Ullaqut uigassaq uiariartorlugu ingerlavoq. Taava aamma ikiffissamut anguppoq Nukannguaq Johansen, Ilulissat. Aallaqqaarnermi Nukannguaq tassa siuttuugaluarpoq. Aap. Tassa aamma maqiffik aammalu maqinneq, qanoq sukkatigisumik maqinneq apeqqutaasarami takusinnaavarput. Siulliulluni takkuttoq Cecilia Sandgren arpaannavilluni maqittoq. Tassa unammisut aallarneranniit maannamut 32 minutsit ingerlareersimapput. Aap. Aap, Nukannguaq Johansen, Ilulissat. Qaannamut. Aanalu aallarpoq. Qeerluni uiagassaq. Nukannguaq Johansen, Ilulissat. Ukulu piareeriarpata tulliit aallartussat piareersaqqoriikkagut taagoqqilaassavakka. Vilhelm Egede, Nuuk, Hans Christian Broberg, Ilulissat, Abel Jakobsen, Qaqortoq, Jakob Olsen, Ilulissat, Hans Christian Olsen, Nuuk, Jakob Peter Enoksen, Sisimiut, Ungaaq Tobiassen, Nuuk, Laurits Larsen, Ilulissat, Max Adalbertsen, Teqilaaq, Hans Henrik Kleemann, Nuuk, Britt Johansen, Ilulissat, Algot Zeeb, Uummannaq. Aap, qalluni aamma. Aanalu ammut ingerlaarpoq. Ikiffissaminut apuutilerpoq Rita Jensen, Ilulissat. Start nummer 88, Rita Jensen, Ilulissat. Uku piareeriarpata naliliisartumik niuffimmi pisariaqartitsivugut. Massakkut taakaniittut unamminissaminnik piareersartussaammata. Qeqertannguup nuuani avannarlermi. Tassa nakkutilliisoq uiarpoq. Qajartortoq aamma nuilivissaaq. Aap, tassa. Arnani utoqqasaani nukarlerni peqataasoq ajugaagaluttuarluni Cecilia R. Sandgreen, Ilulissat, apuuffiup tungaanut ingerlaarpoq. Tunuani Peter Olsen aamma apuuffissap tungaanut ingerlaarpoq. Taakku siulliit marluk nuereersimapput, siuttuulluni Cecilia R. Sandgreen, Ilulissat. Kinguninnguani Peter Olsen, Ilulissat. Aanalu Rita Jensen avalappoq. Aapparruttuni arnani utoqqasaani angajullerni peqataasoq. Rita uigassat uiarsinnarlugit qeqertannguaq uiariartussallugu. Puttaqutit uigassat tassa uiartussaavai, aappaa uiarpaat taava avalleq uiariarlugu qeqertannguup tungaanut ingerlaassaaq. Aakkulu soorlu apuuteqqaanniutipajaassasut Cecilia R. Sandgreen aamma Peter Olsen, Ilulissat. Aap, apuunniupput aaku. Cecilia Sandgreen aamma Peter Olsen. Kilometer apuuteqqaassava? Peter Olsen angutini utoqqaanerni 60 sinnerlugu kuulinni peqataavoq. Siulliulaannguarluni. Aap. Peter apuuteqqaarpoq, sekundi qaangiummat Cecilia R. Sandgreen apuulluni arnani marluullutik atorsimavaat 38 minutsit. Tassa immaqa sekundimik nikingapput. Taakkualu aamma Johanne P. Tobiassen tikisartorpoq. Arnani utoqqasaani angajullerni siullersaasoq Johanne P. Tobiassen Nuumminngaanneersoq apuuffissap tungaanut ingerlaarpoq. Aana tikikkaluttuarpoq Johanne P. Tobiassen, Nuuk. Aap. Kattuffiup siulittaasua Johanne P. Tobiassen Nuumminngaanneersoq. Taamaalilluni maqittarlugu paarrunnermi pissartanngorpoq. Atorsimavai 40 minutsit. Tassa maanngaanniit Nuugaarsuk tungaanut uterlugulu napparsimmaviup ataatigut nioriarlutik maqillutik oqaluffik saneqqullugu ammut sissami aallartarfiup eqqaani ikeriarlutik puttarutit uiariarlugit qeqertannguaq uiariarlugu tassa apuulluni 40 minutsit Johanep atorsimavai. Aanalu tikikkaluttuarpoq. Nukannguaq Johansen, Ilulissat. Nukannguaq Johansen, Ilulissat, apuuppoq. Atorsimavaalu 41 minutsit. Tassalu tamakkingajalermata piareersaqquagut 35 qummut ukiullit angutit. Tassaasut Vilhelm Egede, Nuuk, Hans Christian Broberg, Ilulissat, Abel Jakobsen, Qaqortoq, Jakob Olsen, Ilulissat, Hans Christian Olsen, Nuuk, Jakob Peter Enoksen, Sisimiut, Ungaaq Tobiassen, Nuuk, Laurits Larsen, Ilulissat, Max Audeberg, Tinteqilaaq, Hans Erik Kleemann, Nuuk, Frit Johansen, Ilulissat, kiisalu Algot Zeeb, Uummannaq. Taakkua Rita apuutereeriarpat aallartinneqarumaarput, taamaammat piareersaqquagut. Taakkalu Rita apuuffissap tungaanut ingerlaarpoq. Tassa arnani utoqqasaani peqataasut kingullersaat Rita Jensen Ilulissat apuuffissamut qanilliartorpoq. Tassa taanna apuuppat tullinnguuttussat tassaapput angutit utoqqasaat nukarliit 35-49 ukiullit. Taavalu angutit utoqqasaat angajulliit 50-59 ukiullit. Tassa taagussavakka utoqqasaat nukarliit ukuupput. Vilhelm Egede Nuuk 110. Hans Christian Broberg Ilulissat 111. Abel Jakobsen Qaqortoq 112. Jakob Olsen Ilulissat 113. Hans Christian Olsen Nuuk 132. Jakob Peter Enoksen Sisimiut 138. Ungaaq Tobiassen Nuuk 139. Lars Larsen Ilulissat 145. Taavalu utoqqaanerni Max Audibert Tiniteqilaaq 102. Hans Erik Kleemann Nuuk 122. Fritz Johansen Ilulissat 131. Kiisalu Algot Zeeb Uummannaq nummer Naagooq, inuiaat apuutileqaarooq. Aap, taamaalilluni maqittarluup arrunneq. Atorsimavaat 47 minutsit. Naammassivoq tassa Rita Jensen Ilulissat apuummat normu 2-nngorluni arnani utoqqasaani angajullerni. Taava inersimasut angutillu pisussaapput. Soorlu aatsaaginnaq takuipput Rita Jensen apuuteqqammivoq unammisussat tulliisa piareersarnerat nalaani oqaluttuarilaarsinnaavara, oqaluffiataa innukkiartorpoq. Suialaarpoq kisianni seqinnerpoq qularnanngitsumik ullup ingerlanerani immaqa kiatsissinnaassooq. Ullumikkut maqillugu parrunnermi unammineq ingerlanneqarpoq sisamanngornermi, tassa aqagu tallimanngornermi unammineq kingulleq ingerlanneqartussaassooq, pissanganarsigaluttuinnarpoq qanoq inissittoqassanersoq. Silasiunngooq malillugu aqqanilinnik kiappugut. Ippernaqaaluppoq, kisianni taamaakkaluartoq uagut alanngortami issiagatta nillataarpoq. Unammisussat kassasserujoorput. Unamminerit aallarteqqaarmata iluliaqaalukkami sikoqarluni. Massakkut akuttorsimapput. Qeqertarsuup tungaa isikkivinngileqqissimavarput. Avatitsinniippoq umiarsuarujorujorujussuaq. National Geographicimi allaqqavoq. Aakakku atinni nakkutilliisut kiassiorujorput.